Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ Шупашкарти ҫар парадне кӑҫал 1100 ҫын хутшӑнать. Ун пирки хатӗрленӳ комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна хӑй ертсе пычӗ. Уява хатӗрленес енӗпе тӑрӑшакан яваплӑ ҫынсене итлерӗ. Республикӑн ҫар комиссарӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Александр Исаев йӑлана кӗнӗ парада хутшӑнакан 100 ҫын ҫар техники ҫинче ларса пырасси тата тепӗр вуннӑшӗ парашютпа сикекенсен йышӗнче пуласси пирки асӑнчӗ. Унсӑр пуҫне Хӗрлӗ тӳреме 47 автомобиль тата ятарлӑ техника единици 11 тупӑ илсе тухаҫҫӗ. Пурӗ пӗтӗмпе республикипе Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ 2000 мероприяти иртмелле, 200 пин ҫын хутшӑнмалла. Чӑвашра паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 2000 ытла инваличӗ, 25 пин ытла ветеранӗ, 6000 тӑлӑх арӑм пурӑнать. Вӗсем пурте Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе парнесем илӗҫ.